pasari khan American President Bill Clinton khan heti hena lo soya Israel ram hi inu chon emo ikal san emo ari chuan pathia langai dam hak lawang che Bible in a soi pathian nam than te chen na mun Israel hi chatuanin kumkhuain a zel tur ani Israel ram in sin kong chu kan sin kong ani vea America ram hi tuna le englai po in Israel kan di adin puisel ang America ram hian in kia kan zel ang kan tin puisel ang chau in lama kan tang sel don ni ti kha President Bill Clinton han alo soini eng wange America sarkar heti tak Israel ram hi a supporta a chan ni le mo a fasen ang hian en kola a tikta kan soi chuan America sarkar hi om to lo se Israel ram om to lo tu na hian abo dai to nasa takmain UNO meeting ate Israel chalo na turang chia vote ani apiang in USA sarkar in veto in apai mia zelani atan puid na sakdan voina hen soi